Kalahngan en kumwail ni kapilpe, pwehki koul mwahu, koul mwahu. Ansou kiset I pahn luke President en Nihwid en Pohnpei, Wahnpoaron Edward Washington, ong nan pouspen mahsen en rahn. Kalahngan en program. Ni ansou me I patohda ni duwe, ma I patohda, iang I kompoakepahi wahnpoaron koaros, ahi tamanda kisin service sounpar koaros samwalahr. Dene ni ansou me misineri tepin patohlahng Pohnpei, misineri men patohdo Pohnpei, wiewia seli ah padahk oh ahpw wia kaudok ieu nan tehnpas sarawi me tohto pwuken pahn wasa. Ni ansou me misineri o, kitail koaros mwahngih patohwan misineri, irail kin mengepwet, ahpw mehmen o alis reirei, ahpw pil pwetepwet alis ko. Ni ansou me wiewia padahk nan kaudok ah mie ni laud mwohn soksoken kohlongodo mwohn nan sehr ko, I patohwan misineri o I songosong. Dene ni ansou me misineri o tohkada ni laud o I songosong, ahpw pil nantihong kalaudehla padahk. Eri ni ansou me padapadahk ni laud o uhdahn I songosong. Ahpw kairala padahk o ni kaudok o I patohiela, koasoiela, I tipohiong tohn sarawi. Ni ansou me I titipoh lel rehn liho, liho pil wie songosong. A I dok rehn liho. Dohn nei padahk o sair, ahmw lamalam me kin sehse. Ni ansou me liho pwurehng sarada tohk mesen misineri o, e pil uhdahn wie songosong doula. A misineri o nantihong pipidok reh. Dohn nei sawas o me sair, e wie songosong. Ni ahpw kisisinamwahula o saradahng misineri o padahkihong. Ni ansou me I patohwan komwida pohn mwohlo, I kilangada mwalis kan I tamankihda me I kout men mehla nan wihk samwalahro, I pwurohng sarpedi. Mwohn ei pahn doula, maing ko, I tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki kupwuramwail kin kaipaipe sensel pohn emenemen kitail, mehlel asingek en mour. Me ketin ketikihong emenemen kitail ni ansou me kadar kitail doadoahk sampah wet, oh kitail iang ieiaski ansou kiset. Ahi wahu tohrohr ong lapalap wehi kan koaros, pali siluh en sapwellimatail ieias, ei tiahk, mwomwohdiso oh government. Wauneki president en pwihn kuloak kan koaros en wehin Pohnpei pil patohng masliki me pil iang patohng sapwellimatail kepdi patohdi en rahnwet. Kitail koaros kapingahki Kauno sapwellimatail Lukerail en 2019, me inenen pweida pwe kupwuramwail kahluwa emenemen kitail. Sapwellimatail oaralap mahsanih, pwukoahn kitail serihkan nin duwen mouren souleng. Pwukoahn kitail serihkan nin duwen mouren souleng. Kitail kadarapwaier sapwellimatail wasahn wadawad, kaweid mwahu me sansal sang nan Episos, irelaud 6, iretikitik 1 kohdi lel 3. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, e kasalehiong kitail atail serihkan de atail lopwulopwul pwukoa nin duwen mouren souleng. Sapwellimatail oaralap o kaimwisekala mahsanih nin duwen mouren souleng. Kaidehn ieu mour tohrohr. A ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail, kitail tohk nan Senesis ni ansou me Kauno kapikada emenemen aramas, e mahsanih, kitail pahn kapikada aramas me duwehte kitail. E wehwehki kitail koaros pahn rasehng Kauno. Atail wiewia, atail mwekid pahn kasalehda kupwuren Kauno rehn emenemen kitail. Dahme kitail mwahngih de patohwan ia sapwellimen Kauno de Krais pwukoa ni ah ketido pohn sampah, iei en kawehda kupwuren Sahmo. A ni ah kadarodo emenemen kitail pohn sampah, sansal nan wasahn kaweid o, kitail en peikiong kaweid en pahpa inou. kamwahwihala omw mour. En rasehng mwomwahu en elen kapwat pohn moangomw de elen tuhke ni tepin wet. Me ikidon mwahu sapwellimen Kauno kosonnedong kitail kupwuren. Ma kitail pahn kapwaiada sapwellimen Kauno kosonnedong kitail, a ketin de inou me Kauno pahn ketikihong kitail, kitail pahn iang momour werei nin sampah. Kitail pahn iang alehdi kapwat lingan me kitail pil kin wadek sang nan lepin, kitail pahn mahsanih, ekei kitail nan tehnpas wet, irail pil mengepwet. Pwehki mengepwet wia pil kapwat lingan. Iei pwungen mour werei nin sampah. Eri ong kumwail riei me pwulopwul pohn peipwon, kalahngan en kupwuromwail rahnwet. Rahnwet kitail koaros kapwaiada kupwuren Kauno me kin peipeidong kitail nan pahr kan koaros. I iang kamehlele me rahnwet sapwellimatail kodi patohdiong pahn kupwuren lapalap ko, e inenen pweida. Sansal rahnwet me mie riatail me pwulopwul tohto me sohte patohng kitail nan pahr teikan, pahr et koaros iang patohng. Kalahngan en kupwuromwail pwehki utuht me kumwail wiahiong ngehi oh sapwellimatail Vice President en pwihn pwulopwul en Pohnpei, apwahpwalih iang kawauwih sapwellimatail rahn rahnwet. Kitail pereperen rahnwet saledek, ahpw kitail tamataman sapwellimen Kauno mahsen ong kitail rahnwet. Padahk me I wiewia kaidehn ei tungoal, ahpw sapwellimen Kauno kaweid ong kitail rahnwet, pwe kitail en kak pereperen oh imwisekla, kitail pwurala wasahn kousoan kan, kasalehiong pahpa oh nohno kaweid me Kauno ketikihong kitail rahnwet. Ma sang rahn teio patohdo lel ni menseng, kitail patohdo sang rehn pahpa oh nohno, ira kin ilahki kitail, a kitail patohwan kos pwangahki. Ma soh kitail song pwurala, ma pahpa oh nohno ilahki ie mwurin sarawien rahnwet, ira pahn saikinte wiahda dahme ira anahne. Pwe ira pahn mahsanih de patohwan, mie mehkot lahpo lehkisang nan ehu rahn. Eri kitail pokopoken pereperen, kitail pwurehng tamanda sapwellimen Kauno inou ong emenemen kitail, oh atail oaralape mahsanih de patohwan pwukoahn kitail serihkan, de pwukoahn kitail me pwulopwul nin duwen mour en souleng. Kalahngan en kupwur koaros, kalahngan en Kauno pwehki sapwellime mahsen. Kalahngan en mahsen en kaweid mwahu me President en Pohnpei kaweidkidahr sapwellime youth en Pohnpei unsek. Pwehki padahk mwahu, a kitail kasamwo ehu pwihn en kou, pwihn en kou en MMCM, nan youth me pahn pahda MMCM rahnwet. Nan youth.